Tayxeha laayyote latishshi looso qoqqowinke deerrinni barra arfaasa 2014 maarote diro faajjetenni hananfoonni. Barraho qoqqowunniti jajjabba mootimmate loosu massagaano albisaanchimmanni babbaxxitino woraddara safisiinsoonni harinsho harunsine qineessinoommo qixxaawa shinqoommo'ne ledonke keeshshitinara ayirrinyunni koyinseemmo'ne. Tayxe qoqqowu deerrinni amandoonni laayyote latishshi mixo garinni woraddate baatto loosidhe galtinori bushshansa lolahunni hoshooshamannota gatisatenna qarqaransa latisate qinaabbe fulte loosa hanaffino. Sooro tonaa saate jammare wedellunya deerra wonshate wedellunya qeecha wonshate tenne base leellanno. Haqqeno kaansiisa albano kaanso haqqeno duuchu gari albano kaanso haqqeno daafo tini haqqe kayinni alba kaansi danchu gari leeltanno. Lolahu hayishshe hayishshanni abbe konne bolotticho fushshu. Konne bolotticho ikkeenna saada xaqqa'mitaanke mannu xaqqa'maakkiha ikkino daafira hakkoye konne laayyo abbinita dambete dancha gede dancha ikki. Baani tini base yaw borodhaamete kuni lateyo hayissiti dileellanno. Indiyoomi tenne kawi alinni lolahu daanno saate lalu caffa difula abbe kaenti lalo koye kofannaati la'nanni keeshshinoommohu. Kuni laayyote latishshi dayihunni jammare kaenti bexaami lowo geeshsha haanja coye la'nanni hee'noommo. Bushinke jawa worqe ikkiyonkeho haraakki gede iso kofiratenna go'le kaentinni tenne baatto kinchaame ikkiteyoota limaataawe assirate konni harunsinayi konni loonsayi hee'noommo. Alba tini gobba kinchoona xa kayi hayissichuno fuleyonke haqquno fuleyonke lowo xiqime daggeyonke. Kollinkenna tamaarsiisinke garinni loonseemmolla harunsineemmolla yine tenne amande hee'noommo. Wayi bushsha dheratoolaanke saadanke hayisso fulto assanke haqqu fulo assanke gobbanke caalshiishanke. Konni garinni xaano konni ko albillitte baalemuyu kulannanke loosate xiratenke tenneeti kayi loonsoommotenni lowo lawuxe leeltenketi leeltanke. Bashsho koye haqqa danfayi hayisso danfayi. Xa kayi konne looso loonsummo kawa haqqu leelleyonke hayisso fultonke gobbanke haanja ikkiteyo. Albillitteno heedhanke yanna baalinke konni gari fulle loonseemmo yineemmoti hedonna iqqide noonke. Baalemuyu ledo adhine gashshootuno ledo ikkannanke mitteen loosate xaano konni kawa hedonna assaawe heedhanke lowoonni. Tini ninke tenneeti. Wayi sae yannayihu ba'aakki gede tefaasese danchu gari tayixe bashshonni aleenni danchu gari xawinse loosi'nanni hee'noommo. Bashsho loonsoommote lola haraa baattora gide wixi'nayikkitera gide waheoo laweyore badalaoo laweyore wixi'ne xaqqa'minayi hayisso fulteyo kinchu aana konne la'noommo daafira aqime tayixe lenda lendayi baalemuno kulannanke danchu gari loosi'nanni hee'noommo. Ga'a ilamate ikkawo timi kawiichi fulaa yitaati nooe gobbankenni hude ba'aa yitaati nooe baalunku kunni garinni daga dagge fultu gede tewo fullummo qeechankeno ga'a fulleemmo ikka ikkiro bexaam dassi yaanno hagiirri macciishshame. Bashsho mitto kuntaala ha'nayi bayichinni 10 kuntaala ha'nayi. Konni garinni xa lalu kakka caffa hige kaenti qolle ka'neentinni rayinniiti intayi hee'noonnihu dambetenniiti xa xiqime noose. Lolahu hadhaata worritte lolahu hadha gatte raayike giddo hadhishshame xiqime lowo abbaa yitaata wore bunu horo aanno itti leeltaa'e. Tayixe sayikki dirooti adagate loonsoyi launchi adagate assinoyina hakkuyi diri tamokkiro la'oommoonni konne buna wona barzaayete soorramote bunu ragi woyye barzaayete soorramasi roomata kayi bunu laalchimasi ledita gumasi ledita woxe hirita konne dargano haaroonsa hasiissawo itaate tayixe diro iqqide konni giddooti amadoommo. Amadoommo konnira lame horooti noosi xa konni bushshu agarooshshira lame horooti noositi mitte bunu laalchunna laalchimmate halashsha layinkiti bushshu agarooshshira sayikkiti lalu hayissote hayissono konne afi'neemmo xa. Nirono laayyote looso loonsoye loonsoye irkanete hayisso kaansoye hayisso kaansoyeti buninketa agurreenna tayixe diro lalinke qawaaxxire xa kayatenni hayisso miqichaamo afire lowota iti gedensaanni lalinke ado xuurre buuro lalinke ado kontiraante buna etetinayina adote calla lewuxe soorino. Bushshu shiilo galagalte hakko giddo ofoltaa woyte ninkera galagalte lowo geeshsha xaqqantanke buninkeno daanno buninkeno diba'aa yaate. Taaga irkaane dadhangoommo daafira lolahu bushshanke haare masse wayi eela eessa haqalcho eessa konne gargarooshshe lowo geeshsha kaa'litanke leddanke xaqqantanke. Qoqqowu deerrinni amandoonni laayyote latishshi mixo garinni woraddate baatto loosidhe galtinori bushshansa lolahunni hoshooshamannota gatisatenna qarqaransa latisate qinaabbe fulte loosa hanaffino. Umihunni koye looso loosate xaadote loosaa manninna irkote loosaa manni ledo mitteenni 69 kume ale ikkeyo mannaati tenne basera beeqqaahu konni loosira beeqqaahuna beeqqaa woyte kayinni 25 barri kayise 30 barri gaati looso loonsayihu. Konni loonsayti 6,812 hektaareti loonsaytina tini hektaare loosiissaahu wona kayisummonte gede koye loonsayi woyte di ekendara callate koye loonsayti. Umihunni chiginye kayinsayi bale ummayi, layinkihunni akkala buna geedheyo buna buqqisate looso loonsayi. Mirte aa dandaanno buna mukkinayi no. Konni albaanni niro mukkinoyi hayisero mukkinoyi buni nooha lacho shaashshinayi. Shiilono dammo hasiisaa shiilo kawaa qolleti loosa komposte qixxaawo kawaa qolle assinayi. Umihunni kuni loosi lowo horooti afi'reehu, miinju horo afi'reehu. Miinju horo yineemmo woyte bushshu baattonke lattaa woyte buninke laalchinna laalchimma hala'litaa woyte konni kaiminni daganke miinji gotti yaannoha ikkawo. Wona kayisummo woyte layinkihunni hayisso kayinsoti ciirtenna hayisso itisireenna laloho ado afi'rayi no. Konninni adote hirre ka'ne manninke miinjate yaalosirayi no. Koye daafira miinju horo afi'reeho, dagoomittete horono afi'reeho. Daga koye gambate xaadda yanna giddo olluu giddo diru giddo mannu gamba yee xaadda yanna tenneeti. Koye daafira dagoomitte cimmire hasaawayi kowiicho mayi yaannoha ruukko fafo cimmire hasaawa yanna tenne ikkino daafira dagoomitte horo afi'reeho. Poletikaaleen horo afi'reeho. Tantano kawaa qole kaajjinshayi. Mittu 10 waaxo, mittu 10 waaxo, mittu 100 waaxo hiwaasi xintu uurrinsha kowiichooti kaajjitaahu. Koye daafira sesente horo afi'reeho ikkino daafira manninke aane loonsayi horo wona kayiseemmonte gede lowo horo afi'reeho ikkino daafira buninke laalchimma laalchimma tayixe woyye kae dancha guma uyinohu buninke albaan loonsayi dango gumi kaiminniiti. Koye daafira mittu tattao nookkiha sajjonka bara wodho mitte lamala wo'ma murummokkiti loonseemmo. Yine hasaambe magee manni beeqqaa olluu olluunkunni beeqqaa manni mageeshshiho beeqqaa manni magee massaaraare fulaawo annu mageehu beeqqaa amuu mageehu beeqqaa wedellu mageehu beeqqaa hattono konne manna beeqqaano jawaachishahu geerru mageehu beeqqaa itaata dagate ledo xaado assine hakkuyi garinni fulaa garaati assinoommo. Tayixe diro ninke woradira 6,992 hektaareeti latinsayihu. Tini lattannohu lamu garinniiti ninke woradi garinni doogo alenna doogo woro yine bandeeti lantayihu. Doogo aliido bunuyti latinseemmohu, doogo woro togoo labbannota babbaxxiteyoota bushshunna wayi agarooshshe loosira irkisannore loonseemmohu. Loonsihunni kayise teyo geya nooti la'neemmoti soorro addintanni jawate illeteno la"ate dandiinoyete. Ayyire iibbitayi iibbitayi hadhanna gobbate wayinna bushshu hoshooshamanni ajajayi haraanno deerrinni heeratenna hoogate haja ikkasi deerrinni hala'lado daanni daga babbaxxiteyo akkawaawubbara hala'ladunni fulte loosanni leellannohu. Tayixe dirinni bushshunna wayi agaramme adda hadhe korkaata assatenni lee laayyo lende 32 laayyo tenne saate woradu deerrinni latinsanni leellanno. Xaphoomunni 9,962 bittinne 4 lee hektaare amadde laayyo babbaxxeyo garinni latinsanni leellanno. Konni ninke qooxeessi garinni jawate wode 27% iillitawo asiide. Tini sillo yineemmoti 27% iillitawo daafira antini bexaami laalchunna laalchimmate aana jawa caanaati woy jawa hekkooti kalaqqaahu. Tenne kalaqqaahu daafira mannu dibaxeena baxikkinni dirunni diro gashshayi loosa. Roore indoon gide loose afiraa horonninna gide loose adheemmo yaantenni saadate qolummoro yitawo hedooti galtaawunsati. Silezi konne galtata waannata tenne irkane woy tenne xarapheessu suudi irkane loosankenni umikkihunni dagannita laalchunna laalchimmate hasatto leddaa. Leddaa daafira mannu 2 3 diro aguna 4 9 diroontinni wirro qole looseenna laalchunna laalchimma dibaggawo ise loonsoommo baatto. Ni olliira mitte gutu baatto aanaati hananfoommohu. Gutu baatto wiichinni sa'e saiyaa 2 3 diroontinni gillete arso addere woy hallanyu arso addere gatira e'iyo loosidhe galtiyoriwa. Xa kayinnina konne diro baalanta konniicho noo loosidhe galtiyo dagaantinni baalanta amaddaanna qoqqobbaa yitaati noonkehu. Wona uwo kayisummoyinte gedeentinni kayi konne diro xa baalunku olliira noonkehu 19 olliya 19 laayyoraantinni tayixe ajje ajjeenna 1 kiiloomeetirenni kayinse wode 10 kiiloomeetire xa konni ollira 10 kiiloomeetire tayixe loonseemmoti. Konne diroontinni loonseemmo tenne xarapheessu suudi irkenera 1 miiliyeene alee ikkitawo chigginye kowiicho kaanseemmoneeti. Umikkihu kaanseemmoti saadate hayisso ikkitawota. Layinkihunni bushshu konni shaqqilleentinni amaddawataantinni tenne irkene aana xaanni xeena ganayi reennani kaasateeti. Kuni loosi hanafihunni hanafame xaa geeshsha daga togo ikkite halante fulte loosu yanna baalantenni soorro dagganna daggeyo soorronni dagano horaameette ikkitanna Ayyirete gadeno soorramate widira higge hadhayi nooti wirro bashsho widira higganna jawa soorrooti la'nayi hee'noonnihu. Baatto kalaqamu adhinoommo jiro ikkite heedhenni beettinkera ragisiinseemmota ikkite heedhenni amande heedheennana baattimmase su'ma soorrantukki heedhenni amadooshshu gattonni yanna yannate ganamaho xeeninni yanna yannate saada higge higge allaa'litahunni kainohunni saada kaddiyota wirro bubbe gantaa woyte aanaanni noo shaqqadu bushshi hoshooshame ba'atenni baatto kalleenna hayissitaakkita winxeenna hasi'nayi guma laashshitaakkita ikkate widiraati makkitayi noo hadhayi noo. Tenne baatto gatisatenna gatisa hoogate injo angankeeti noo. Laayyote latishshi loosi mitte yannara sanfe uurrinsanniha ikkikkinni latishshu hala'lanna baatto jiraabbe laalcho danchu garinni uyitanna dagoomu heeshsho woyyaabbanno gede aante noo garinni loonsanniho. Seenoreno alba qole sufisirate, busheoreno layre towaate taashshirate gashshoote ikkinoommohu uminkenni togo umonke gashshi'nammoraati. Kuni qooxeessi kinne qooxeessaati. Qooxeessi'ne noo deerra fafforo ruukkono la'inaa heedhinoyi. Fafeyoha seekke amaxxe albira sufisira, ruukkote gede inja giwinore ledo loonse injeessirano wole agarreemmo hajo dikkiteyo ninke uminke hajooti. Baalanka Sidaami olluubbara Sidaami daga hatto ikkite fulte laayyote looso iibbishshe loossawo yitaati jawu ammanooshshi noonke. Laayyo loosirate doorshu dinonke. Gobbanke shaqqadoro labburo addi addi korkaatinni hoshooshantaano daafira diilallote soorrono gobbate deerri hattono qooxeessinkera kalaqantaano daafira qooxeessanke agadha qooxeessanke haanja assira doorshu noo hajo dikkitawo. Mulqamino bayicho togo ikkine fulle ki'nummoro lolahunni hashameraokki gede assinummoro haanja ikka higgawota ki'ne loossinoye loosi leellishawo. Hatto assine loosa dandiinummoro qooxeessanke soorrineemmota dayino gumi lawishshaho. Ikkino daafira qooxeessa'ne soorrira woyyewa assira dancha diilallo heedhawo gede assa heeshshote injeewo assa doorshu nookki hajo ikkasinni meyawu aju akkalu baalunku tenne hajora tenne xa giddo hee'noommo sajjoo barra seekkineeti loonseemmohu yineeti hendayahu. ተፋሰስ ልማት ካለማ የመኖ ልማት የሚባል ነገር ሊኖር አይችልም። Gibrinnu latishshira laayyote latishshi duuchareeti. Laayyote latishshi loosama hoogiro saadate sagaleeti yinanniri diheeranno. Saadate jiro latisate widoonni amandoonni mixono horonta gumiweeltanno. Qarqaru latishshi diheeranno. Bushu shaqqillinna laalchimmate lexxono diheedhanno. Loosidhe galtinori sagalete wooweno xa'mote giddora e'anno. Qoqqobbate loosantino gibrinnu laalcho qineessinanni indastirete paarkubbano mullaricho ikkitanno. Konni daafira techo Sidaami qoqqowira hanaffinoonni loosi gobbate qoqqowi'nera hattono ki'nera aanno horo jawa ikkitinota huwattine hixamanyitine loosa hasiissanno. Mannu aganyi yaanni hee're buxaa yinannihu gede garu amaxxinokkiwa kayinni Sidaami giddono ikke heereennayi bayichu bayicho soorran baxxara dandaanno. Loosa loosara dandaannona loose biifise loosa hoogiro loosa calla digudda. Biifado gari loosa hasiissawo ogeeyyeno garuyi kaa'la massaga irkisa hasiissawo dagano ogeeyye otaata macciishsha hasiissawo. Konni gari loosiro manni heeshshosi soorramaa yaate. Heeshshonke soorrara dandaanno loosooti kuni manchu heeshshorano woyyeessaaho dubbu moyichirano ikko mini saadankerano woyyimma abbaaho yinummoro hatto assine loosira hasiissaanke yaate. Illacha uune loosira hasiissaanke. Loonsayi looso baalanka loonsi geya daafurri geya fulli geeshsha isilancho looso loosa hasiissawo. Daga xa jammarteyo loosi faayyaho uutayi noo gari loososi baattosi qaesi soorrirate assitayi noo loosi lowo geya faayyaho. Sidaama baalunku olliira 2,800 olliira fuleyo mannano techo wo'ma galatasi hasi'neemmo. Birettuse ikkiteyoota fushshitawokkita cuccunoota xa kayinni galagalle akkamme tenne waallaso loonsumo loonsi gedensaanni dancha guma abbiyotanna bashsho loosirayi noo baatto rooriyotaati la'noommo. Baalunkura hakko gari leellino yinummorono mommoddeyori noore la'noommo. Dancha loosirihu dancha guma adhanna isi qotira noohu kayi hakko gari mayira dilooseyo yineemmo wote mittee loonseemmoha calla ikkikkinni annu anninke gati giddo loosa hasiissawonke. Tenne loonsena fultaa woyte umihunni saadate ikkitawonke hayisso afi'neemmo, layinkihunni bushshi bushshinke agaramawo, sayikkihunni gidete adhineemmo, shoolkihunni fulawo wayi mimmito shorrayi lowo sa'a la'noommo. Xa kowiicho la'neemmo bayicho atkilte kaasa dandiineemmo. Baalu minu fuleeti loosayi noohuna xa kune la'nayi hee'neemmoti bunu daraareyo biifeyo seeno qaxxalawora laalcho aateeti qixxaawe noohuna yaa amadooshshe biifeyo daafiraati ikkayi noohu. Konne kayinni ledateeti xa techo mannu minu fulu fule kaeentinni tenne irkanete looso bushsha agarate looso qooxeessa agarate looso loosayi noohuna yaa konne looso loosi likke bunu laalchimmano lexxitawo loosire galeyo mannira eonsano lexxitawo. Tenne huwate afeyo daafiraati mannu tenne loosa loosayi noohuna እንግዲህ lowo horono mannuno togo ikke fulansayi ani lowo taate hagiidhoommohu togo ikke fula digammatoommo oosono meentuno annuwuno ስለዚህ baalunku tenne pirogiraame ane teeti adheehu usurreenna gaddandeenna difuleyo baxe faqqadeeti fuleyo ደግሞ loosayi noohuno uminsaraati maasinsa giddooti irshinsa giddooti gatinsa giddootina kuni kowiicho jammaramiyo xa kowiichi higgaa wote yaa baalunku annu annunku qae qaensara mine minensa togo weesete giddono ikko togo buna kaanso bunu kaashshiwano ikko wole kaashshiwano ikkiha ikkiro togo tenne ededditte baatto ikkiteyo qooxeessira togooricho loosa hasiissaata yaa sokka sayisaata hasireemmo. Oosonkera raginseemmo togoo mulluugicho ikkitukkinni shaqqado baatto diru sasenge loonsayita birra attammayita wolootuwinni huuccidhe aguni huucciraahu kawa daanni la'ata ikkitawo gede assate dancha kaayyo anga'ne noota tenne horonsira hasiissanniiti. Sa'u yannubbara loonsoonni laayyote latishshi loosinni illete la'nanni soorro dagganni afantanno. Xaano dagoomu qinaawe sufe loosa hasiissanno hajooti. Daga mittimmatenni diru giddo sajjoo barra wossa'nite laga gulbata uyite loosa hanaffunkunni loworichi dayinoha la'noommo. Kuni loosi xaano tayixe sajjoo barra loonsayineeti hendamu qoqqowinke deerrinni 800 kume ikkitao hektaareeti loosantannohu 295 cilancho laayyo iimaati loonsannihu illachu ragaati yine worroonni wodho umihu isilaanchonna ikkadimma afirinoha bushshunna wayi agarooshshi looso loosate layinki illachi ragi ጠረጴዛ መርከኔት yine bagate baattora tullo noowa loonse ka'ne laalchonna laalchimma lossate sayikkihu qoqqowinkera noohu Gidaawu kofattonna Hawaasi garba lolahunni dayino bushshunninna shaafunni gargarate loosooti loonsayihu. Shoolkihu baxxeewu Sidaamu giddo bunu looruno bunu Sidaama aanno horo mageeshshitero baalisi anfoommote laalchonna laalchimma lossate halashshine loosate ontu hayarinju latishshi looso baxxeehunni kowiicho mulenke noote industirete paarkera e'a noota awukaatote iima halashshine loonse ka'ne womaashshano afirate hakkii sa'ne gobbate deerrino uminke qeecha fulate gobbaadi gotti assate leekkihunna goofimarchunnihu illachu ragaati yine amandoommohu akowiicho loonsayi hee'noommo loosi iima baatto geisate xa loonseemmo irkannenna tireenche iima saadate hayisso kaanse saadate wiichi afi'neemmohano laalchonna laalchimma gotti assate kuri iima illacha tunge loosa hasiissanno yitaati no. Xaphooma Sidaama noo qoqqowu giddo noo olluu baalaho konni gari faajjete hananfoommo loossinoyi looso mereerono dange towanteemmo tenne haanja murote uddisiinsayi yanna hawadono dange la'neemmo loonsayi wote woleho loonsayi hee'noyi gede assitine heddinoonte umi'nera loosidhinayi hee'noyi gede assine hedde kuni qachi ki'neholla kuni ollii ki'neholla biifirono ki'nella biiffinaya ki'nella horonsidhinaya wolu daadha'neha dikkiyo umi'neha ikkiyo daafira tenne yeemmo wote baalunku ollira tee saatera fule loosaano manni loosaano dargi umisiha ikkiyo daafira wo'manka Sidaamu qoqqowi giddo noowa konne looso loosaano manni ane teete loosiraa noommo loosu kuni heeshsho'ya soorraaho qooxeessi'ya biifiro heeshsho'ya biiffaaho biiffiyo diilallo heedhaho Biifiyo xeena yannasi agare ganaa kunni garinni gate loosireemmorirano injo kalaqantaa yaannoha hedote worre loosa hasiissawo. Kunni qooxeessira hee'noyi manni dhagaafurre loonsoyiha saada qoltine huntinoonte taoti eeggote nooeti. Hakkii sa'neenna loonsoyi looso bushsha loonse waanna wolere ki'noommona iimaho haanja muro kayisa hasiissawo xeena ganaawo la'nayi barra saalfantaya'ne ikkire ikkitinayi gede eeggo yeemmo. የብሔራዊ ክልላዊ መንግስቱ ለሚሰራው ማንኛውም የግብርና ስራ የኢፌዴሪ ግብርና ሚኒስቴር በማንኛውም ሁኔታ ከክልሉ መንግስት ጋር ሆኖ Sidaamu dagoomi qoqqowi mootimma gibrinnu handaarinni loossanno aye dani loossano IFEDIRI gibrinnu ministere wo'ma wolqanna hirrenni kaa'litannota xawisate baxeemmo. Gobbanke gibrinnira safo ikkitinota laayyote latishshi loossa widoonnino Sidaamu qoqqowi giddo la'nanni hee'noommohu gumaamo looso ikkasinni ministerete gede egennama uyineemmo.